Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Zikomo m'bale wanga, ndikuyankha funso lokhuzana ndi chibolobolo chosalowa pathupi, chikwanje chosalowa pathupi. Funso likuti chimakhala chili chani? Umakhala kuti ndiwe second image? Ayi, second image ndi wina ndipo ndi mtunda wautali. Kusalowa kwa chibolobolo ndikwakuti pamakhala invitation imene imadzera ku mankhwala, amene invitation ija imakhala ngati kalata yokopa yovomerezeka imene Satana wayivomereza, ndiye amakutumizirani chimene mwapempha kudza kuvalani ma evil spirit. Ndiye iwe umamenyedwa koma osamva kuwawa, osakhapika, chifukwa uli mu covering ya mmodzi mwa evil spirit amene wabwera pa iwe kuza kuchita cover through the invitation ya mankhwala imene inachitika mpangano la iwe ndi asing'anga. Pangano la asing'anga ndi ziwanda zimene zimabwera kuvomereza mtundu wa mankhwala aja kudzakaka panga kava omwita nayo. Choncho mumamva kuti anatemera mfuti silowa, anatemera chikwanje sichimalowa, simakhala second image. Pangokhala kuti inuyo mudachitidwa kava ndi ma evil spirit amenewo amachita kava anthu olekanalekana ku dziko lapansi pa zifukwaso zolekanalekana. Ndipo ndi tekinoloji ya Satana ndiyerekezi. Ndikuti inuyo ngati mudachita nawo, wani musoweka deliverance ya mapemphero yodzimasula nokha pakupemphera kapena anzanu kukupemphererani, chifukwa pangano limeneli limakhalitsa pa moyo wa munthu nthawi zina ngakhale zitasuluka kuti spirit ija yasamuka yokupangani cover inuyo ija, protector yachokapo yokupangani cover inuyo ija, zimakhala kuti zatsalira mthupi la munthu. Zimatha kutsalira kudzera ku maganizo, kuti nthawi zina wakhumudwa, nthawi zina munthu wakuyamba umatha kumaona the presence ya mzimu umene uja ukuonekabe kuti sunatheretu. Chimozimozi anthu anzathu angolomera masamu awo ndofanana. So imeneja imakhala protector imene iniyo munalili munatemera, ndipo ziwanda zimabwera kuzakumatani ngati protector, zimene sizikhalitsa zimatha kuchoka pa zifukwa zina, chifukwa chonena kuti mtundu wa mankhwala amene angakutemereni amayenda limodzi ndi magazi. Magazi athu amatha kumatuluka kudzera muthukuta ndi zinthu zina kumasukulusa. Magazi wa amachita seko amapita nakachapa, pali zina zimene zimayenera kuchoka magazi kutayika kunja kukhala madzi. Ndiye ka process kameneko kachilengedwe ka munthu kamapangitsanso kuti mankhwala nalo aja azichoka, kenako mazangopeza kuti pa mtundatunda zomwe umapanga zija kupezeka kuti sizikutheka. Munaona anthu akugwa atasanduka gologolo mtundu wachewa kupofomoka, achita tsoka expire yakapeza ali pa nsonga ya nsungwi amagwa pansi. Ena expire yakapeza ali pa moto amapyadi, pamene amauza anthu kuti sangaphe pa moto. So ka protector kamene kaja ndi ziwanda zimene zimabwera kuzapanga
protect. Ndizofanananso ndi ziwanda za misemphanano zokuti uku akangongola kupita uku ka system ka uchimo kothawa ngongole. Bible likuti oyipa amangongola osabweza, ongongola kusabweza ndi oyipa. Ndi kuipako kumatha kukhala ndi maprotector amene amatchedwa kuti nsemphano, chiphantima. Amakhala kuti madimoni akuchita presence pamalo pamene uliwepo, kumakuthandizira, kukumenyera nkhondo, kukukambira mulandu, kukutumikira iweyo under the influence ya mankhwala komanso ya madimoni. So inuyo musiyanise ndi second image. Imeneyo sinali second image. Mbuya kuthandizeni zikomo kwambiri.